Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова сывлӑхӗ хавшак ачасене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫывхаракан Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламларӗ. Раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче Хӗл Мучипе тата Юр пикепе килсем тӑрӑх ҫӳресси ырӑ йӑлана кӗнӗ. Хальхинче парнесемпе Кӳкеҫе ҫул тытрӗҫ вӗсем. Тук-тук-тук-тук. Хӗл Мучине кӗтсе илме Трофимовсем тӗплӗн хатӗрленнӗ. Кил-ҫурта илемлетнӗ, хӑйсем те капӑр тумланнӑ. Тӑватӑ ураллӑ тусӗсем пирки те манман. Вунӑ ҫулти Ирина мӗн пӗчӗкрен япӑх курать пулин те хастар ӳсет. Хӗр пӗрчи юрлама юратать. Сцена ҫине юмахри асамлӑ кӗпепе тухма ӗмӗтленет. Хӗл Мучине янӑ ҫырура вӑл кирлӗ тумне ӳкерсе кӑтартнӑ. Асамҫӑ мӗн ыйтнине пурнӑҫларӗ. Йӑмӑкне те ҫемҫе тетте тата кучченеҫ парса хавхалантарчӗ. Ун хыҫҫӑн вӗсем хӑнасемпе пӗрле Ҫӗнӗ ҫул картине тӑрса юрӑ шӑрантарчӗҫ. Уродилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Сакӑр ҫулти Лиана та юмахри сӑнарсене килӗштерет. Кӑҫал ашшӗ-амӑшне итленӗшӗн асамҫӑ тӗрлӗ пукане парнелерӗ ӑна. Хӗр пӗрчин хӑрах алли ҫеҫ ӗҫлет. Апла пулин те амӑшне пулӑшма тӑрӑшать. Кил-ҫуртне тирпейлет, чашӑк-тирӗк ҫӑвать. Кашнинчех эпир ҫыру ҫырапӑр. Кунче Лиана пуканесене ыйтрӗ. Хӗл Мучи килсе пачӗ, пит аван. Хӗл Мучи Константиновсен ҫемйи патне те ҫитсе килчӗ. Ку хваттерте вунӑ пӗртӑван килӗштерсе пурӑнать. Тӑхӑр ҫулти Софья асамҫӑ ӗмӗтне пурнӑҫласса шанса ҫыру янӑ. Хӗр ача йӗлтӗр ыйтнӑ. Хальлӗхе ярӑнма пӗлмест-ха, анчах та кӑмӑлӗ пысӑк. Хӗл Мучипе Юрпике аппӑшӗсемпе йӑмӑкӗсене те, пиччӗшӗсемпе шӑллӗсене те парнесемпе савӑнтарчӗҫ. Сӑмах май, Алена Аршинова кашни ҫулах Ҫӗнӗ ҫул умӗн пысӑк шанӑҫпа кӗтекен ачасем патне ҫитме тӑрӑшать. Ҫапла майпа вӗсен пӗчӗк ӗмӗчӗсене пурнӑҫлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.